aber nüt. Ich hab's. War anscheinend der falsche Gang. Ich hab's. So, rauben mer halt einfach mal die Dinger aus da. Ich hab's. Aha, da is er doch. Ich hab's. Oh oh, das war net gut. Ich hab's. Ich hab's. Nix drin. So. Das haben mer leergeraumt. Jetzt gehn mer mal da um. Ich hab's. Da hätt mer die nächste Seele. Ich hab's. Nummer 98. Eure Seelen gehören mir. So, die hätt mer. Und jetzt gehn mer mal wieder zum Aufraumen. Und zwar fehlt uns da noch eine. Komm schon, bei der Kirche. Denn unser sind viele. So, die liegt umeinander. Was geht da? So, was war da drinnen, das war net. Glaub ich mal. Jawohl. So. Hier unten muss doch etwas sein. In der Kluft. Wunderbar. Die dunklen Seelen gehören mir. So, jetzt haben mer die Seele leergeraumt. Ich hab's. Dann geht's weiter. Da haben mer sie, da war bloß der Vogelmörder. Tempel des Feuers. Da gehn mer als nächstes hin. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. Gut. Und zwar müsste da was sein. Glaub ich zumindest. Ich hab's. Ich hab's. Mal schauen, wo mer da hinkommen. Normalerweise müssten mer jetzt da ganz aufkommen. wo die letzte Seele wort. Un so is er. Eure Seelen gehören mir. So. Des hätt ma jetzt aa endlich emol. Dann geht's zum Tempel der Prophezeiung. Do fehlen uns noch zwo. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. Oane weiß ich, die anner weiß ich net. Die is nämlich aa do versteckt. Ich hab's. Deckung gehn. So. Was? Eure Seelen gehören mir. So, un jetzt gehn ma. Do fehlen uns noch vier. Die holen ma uns später. Die oane holen ma uns aa später. Jetzt gehn ma nämlich zur Abwechslung wieder zur Kathedrale des Schmerzes. Komm schon, Angsthase! Unser sind viele. Weil jetzt könnt ma zum nächsten Mörder gehn. Bei dem wollt ma schon mal rumstöbern, aber der hat ja so en düsteren. So en düsteren Level. So, un zwar gehn ma ja zu Jack the Ripper. Ein sehr düsterer Level. Un wir haben ja jetzt die Taschenlampen. Un do sehn ma jetzt endlich mal mehr. Das Leveldesign lässt zu wünschen übrig. Ach, das san Stromkabel. So. Wo geht's denn do hin? Na, oder? Do bin ich doch noch nie gelaufen. Das war doch vorne irgendwo. Und zwar war das doch da unten. Ach, die funktioniert unter Wasser. Ganz gut. Oh, jetzt. Wir san nämlich in der, ich glaub, wir san ja in London und das müsst die U-Bahn sei, wo wir uns umeinander treiben. So, was war das jetzt? Ich hab's. Jawohl. Ich hab's. So, am Klo findt ma lauter Muni. Halt, do sin ma kemma. Brauchen ma net. So, aber das Komische is eigentlich, kann ma mal schnell schauen, dass es grad Musik gibt. Lass ma e bissel lauter mache. Tja, gibt wie es ausschaut kä Musik. Dafür gibt's Ich hab's. Scheiße! Ich hab's. Ich hab's. Und zwar en ganzen Haufe Zombie-Köter. Ich hab's. Hier entlang, Mikey! Eine Erinnerung für uns. Ja, jetzt is aber gut. Schaut alles so schief aus, oder täuscht das? So, Jack hammer noch net gefunden. Der is da irgendwo in der U-Bahn und erwartet uns.